Ассаламу алейкум, азиз подписчиклар. Мана бүгін яна бүті табрик лайхасы. Айнан сюрприз лайхасы бүгін 1 октябр. Айтман жайс подписчика бүгін 1 октябр байрам ұстазларымыздың байрамы, ұстазларымыздың мұрабилеріміз хамамасыны табриклейміз айтман подписчиклар. Ұстазларымыз бізден бақыламызды сау саламат болышсын. Ва бүгін бізді айнан қошалақ байрам. Бүгін она жауынымыз ва дада жауынымыз Кенжабай әке ва Айгүл онажанымызды тавалық айамлары қошалық табрик айам әйіз подписчиклар. Бүгін мана бүгін бізар сауға саламыла білен, шыларына қанадарына ел аламыз. Кенжабай әке ва Айгүл онажанымыз тавалық айамлары ісі мұбарек болсын. Ва мана шыларға бір сауға саламыла білен бүгін бізар барамыз оған қанадарына. Жай намазларыңыз. Әжайып сауға саламларыңыз. Хадиша деген. Әжайып саула зам-зам суы. Значит, бияқ тарафы Хадиша онамызға, бияқ тарафы есі. Дәді жанымыз ва ана жанымызға. Айгүлі ана жанымызға, бияғы Кенжой отамызға. Тортларымыздан, тұлған күніңіз білен деп тайлап қойшты мұна. Әжайып тортларымыз. Біттәсі ана жанымызға, біттәсі дәді жанымызға. Рәңгілері нәқ қарам бұлар, рәңгілері вообще дәхшет, зор. Әжайып сау Әзіз подпишкі Әнвәрбек Матфуратовичев Канада бізден бірге қолын сұрайы қанатылай қамейші сіз білен бірге. Қадыр доллар, қаммасы яш кейфет, еліміз сын жұртымыз абат болсын. Османымыз мұсаффа болсын, әзізлер. Сауға салымлар тәйір, қаммас тәйір, әйнен Москвадагі қызы. Нүліфархан намыдан. Нүліфархан намыдан сүрприз, қошалақ сүрприз бұл. Дәді жаны, она жанысы Айгүл анамыз вә Кенжабай әкемізді тәвәліп әйіп қарен. Қошалақ тәвәліп әйім. 60 яш, әджайып. Гәбіп, Кенжабай әке Айгүл жан, она жанымызды тәбриклейміз. Нүліфархан намыдан вә оғылләрі, вене қолға қызлар намыдан әм. Невәрі, евәрі, чевәрі, көкелі намыдан тәбриклейміз. Әзілер, главный рөлден Нүліфархан Москвадан тәбриклейміз. Зор. Біз білен қолың, мәне шы телеграмге тәбрик лайқасын бейозик. Біз бом қылып барамын. Сұрай қан Абдуллаева, Әнвар Мәтмұратып, сіз білен. Омәд әзілі. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, әзізлер, қадырдолылар, әммәзі яш кейфиет. Әйнен, тәбрик бағы, ассаламу алейкум, яқшымызыз. Ау, яқшымызыз, бағымызыз. Аллаға шықы. Salamu aleyküm, yakışmışsınlar ağaylılar. Kanı, salam kanı, Aygül Mama kayda. Salamu aleyküm, Kenci Oyakamız kayda. Salamu aleyküm, yakışmışsınlar. Hem nazi yaş keyfiyat, bunlar yine gugur kızlar. Gugur, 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 gugur. Yakışmışsınız, Aygül Mama yakışmışsınız. O ya ne kanı, sevgiliniz kanı, Kenci tam kanı benim. Masumada kızınız Nülüfarhan namıdan ve oğullarınız, kızlarınız, fakatlarınız Aşıl Ağay'da namıdan. Tebrikliyimiz mübarek kızlar. Boşalak tebrik bayrağınızın mübarek kızlar. Hemen siyah sayfiyet. Mene çok kutlamak kadınıza müşteri çok. Thank you.
Thank you.
otam.
otam, davletim otam. Qadrlasak hammasi ajoyib bo'ladi. Shu ota-onalarimiz sog'-salomat bo'lsinlar. Kenjoy akamizga, Oygul opamizga vaqt tilaymiz. Qizlari Nilufarxon nomidan, farzandlari, qizlari o'g'illar nomidan aynan tabriklaymiz. Xush kayfiyat. Aynan shu Nilufarxon nomidan, farzandlari nomidan bitta ota-ona haqida bir juft qo'shiq aytib beramiz. Keyin sho'xidan bo'ladi. Ha? Chaqiring hammalarni. Svetga qasandingiz. Svetga qasandingiz. Shu yerda Yata tort diye kadar şapka çıkarsan dersin mi? Yürek yasal. Ata anlarımız sağ ol sarmat dostlar. Kadri geyirdi ah Otem
otam. Thank you.
paylaşıyor ki, Kencevay ki Aygül'a. Şahitli fethiye biraz, dileklerinizi bildirirseler. Kencevay ki, Aygül'a fethiyelim. Kendinize paylaşıyor ki. O, geldi. Çırak hem mi? Yaklaşın, yaklaşın yürürken iyi. Yiğitler. Yaklaşın. Tileklerinizi bildirin asakal. Kuda bu ha. Aydın, kendi ülkeme, Aygül apama. Aydın, aydın asakal. Daim şu